Pangasinan, e-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, PM la Pam Sabinmalay, paninilbihang agresibo at matapat, bayan muna bago sarili. Siyempre, magturin amigo RJ Beremenes at your service always. Dan si Engineer Jael Kayabya, Bedaspeto Technical. Saya partner ko si Leon Elorde Castro Jr. Saya Oscar Ed Dabali na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan.
Yan namang ipasabi tayo na saraya impormasyon na balita. Da saraya na kaplusan, nagagawgawa. Canada kaliber-liber, lauladad balay na binmalay. Good morning, partner. Good morning, partner RJ. Uno na, dan taray lugay sa rami na tumuloy ta. Dan sa arin tirod baluyag balay na binmalay. Dan dyan luyag na Pangasinan. Pasantos, San Mahabi, kabosas kay Mamaura na kabosan. Medyo kanya ni may bagyon, may mayamoy, o lalabas-labat. Lapod wala proklamasyon na Presidente Marcos tayo, ang apuso loob at saray arumapasan at wadya kami kasali sa Pangasinan. At wadya kadabong natan, panaradi, mang balat, alagaran ko laban sa tawag nun mayor, tampano, siyempre siguradutan, unlad munisipyo for monitoring. Partner RJ. Yes, kumusta ta na lugar mo, partner? Nga pumatso dalapditan na sarayan kaplusan. Antam partner RJ, may salamat ina taga Binmalay. Antam nusaman, unyan urang labat na dakli na dadala po Binmalay. Oo. Magbalad at sayang panlinis na ilog. Dakla may babagay, babagsipik to ta. Dahil sa labat lang medyo wala rin aral, mararami pasa na siyempre. Kinay danom na uran at arami sular-sular balad yung karsada at pasang mo namin sa karsada dyan at bahay na Binmalay, partner RJ. Doon, siyempre may numay man subside yakwanda partner linisan so ilog lalo lano at na dredge tani manalagar mo't lay DPWH sa pandraga na kailugan tayo partner gatontan. Gato na si Kwanda da kalamantitig sa balbalang ka salamat din Mayor at saya so may will to mana linisan to so ilong na Binmalay at balbag si Pigto to agawa tanta mangano walay butaw-butaw to tenit no sagum-saguman iray talutak siyempre na numbered so agos na danom at ilog partner RJ. Yes, at tila mo sumpala partner. 95%. Wala na tilang labat nilang pigpigarang kawayan. Ada sa ramay bispin tanaray pigaray biskidya raray pistrapiraya natitilang ni Partner RJ. Yes, okay tanta manuntumbuklad tan so sa armay pandraga isa na may vision ng mayor da sa kailugan titan da bali na Binmalay gelay dakep talapod siyempre regulate iray pispen agmet totally ikalen tapyan walay na pananapan nasare kabaluyan priority ra actually anto ka partner yon nayari na makala na permit pian man operate na saratay pispen iray kabaluyan mismo di tanda na bali na Binmalay partner. Partner Aji, kanina mo medyo malaki kasi nauran tan medyo walay na sundang-dagam tuyay. Oras natin na partner RJ, Binmalay medyo walay ora na medyo mamauran, medyo walay takip ng dagam kato na karon ko sa kalungayan tayo. Lalo kaya kabalit ang Binmalay stay safe. Manuliran day na glarong papoy no medyo nga importante lang ba yan lang na paway partner RJ. Yes, oo. Tuatay kwan mo, partner. Da sarayan na panuran-uran, wala ray danom, stagnan. Siyempre, ang tamlatan sa posibleng sakit naalan. Di balita ka-alerto, iray kabiyangan na sa MDR RMC, sa kabiyangan na kapulisan, sa walat arityong, gaman ang kapoy loob, wat tanirata niya kantabay, di ba partner? Partner, sa nang kumat, sigurado aray barangay official sinatan at wala rin sa aray barangay huldaya, malilibor ta mamonitor mo na, pitawag ti mo na pansindaya, importante monitoron tayo sa aray barangay tayo, tanto ka man nila, so wala emergency at maminoy doon tawag MDR mo tayo, nandiyan aram ira na kalukas na ayon sa bayan na Binmalay at sa munisipyo lukas natan, partner RJ. Ngayon, taantak sa communication mo nata na ma-plus partner Leon, kanyan siguro raya kabaluyan timot na antoy sitwasyon yun tanay ipasabi yung tampol da sa raya barangay officials yun dyan pa na maglay na saya na programa tayo pang-giiter na serbisyo sa ray taga Binmalay partner, di ba? Partner piano action agad. Antam sa ginawag mo at sa ray GCME
Piskap, Oscar, Binmalay, tanintirong Pangasinan, so nang gawag mo na sa kaya message sa Sikaraya, medyo nang dyan Oscar na Pangasinan, nang daray, aray Baska Presidenta, at bililandara sa nangagawan kalabiniray, yung manistisip iray senior, lapod, bunira, naglarong papoy, ng tukaman iray, ba ang importante, na nambinglang sa Sikaraya, anything, wala kailangan din tawag at mamisis na ba dira sa raya Facebook tayo piano na itupak tayo sa ahensya yung kailangan na umbatik untulog at sa raya kato na nanggawa namin saya dos kap Pangasinan, Piskap Pangasinan, lalo na dyan Piskap Binmalay tan Baska Binmalay partner RJ. Onta, ay may time kung kuno naman da sa may programa kaya pangiiter na sa tulong lola da sa ratay kakaabay yun wala ray medyo naneneng yun na talaga namang kakaukulan na sa tulong taganoy laman ta siyempre apektado so sara may kabaluyan tayon unaasa mo labat ang tamlatan na partner aramay kwantan no work no pay ipasabi yung labat antak si paparaan niya iratan niya tulungan na partner di ba? On partner lalo din Binmalay ang tayla sa natin mayor sigurado mamonitor raya lapo da si panangarda sa mission da bayan muna bago sarili ya Serbian iraso unbalay at balay na Binmalay. Isan kiyan si Mayor antak akatarya ang gastos na no pangkukulan so pantutungtungan na may asap kwantora ay talagang na mamagut da bulsa to partner. On partner ali talaga nuntan so ipulog na panag-asikaso ng Mayor at saya sa Binmalay ng mula si Binmalay natin medyo yung mga tamaong kato na masyado sa pag-iingat ng Mayor anto ka man iraya kailangan na sa rumbali tayo at nature to tulong yung tamula sa bulsa tulong ka sa nainay para sa iyo tulong to sa aray umbali partner RJ. Oo, sakitan na da sa ramay talagang na dinayaw nun si former Mayor Binamin Abalos, di ba? Sa may impasyar tutan na si Katoy apituyawan mit siyempre ang tatumad dita na da Binmalay lalo da sa may talagang na imbalag na earnings sa bali na Binmalay insan na sa may sitwasyon na peace and order actually may happy laiko at in kwanto nararatan so sakay pigara da sara may sitwasyon yan ninningan na saray managnegosyo kanya na agarawi, kwanto partner, da Binmalay mambum, tan daguon na saray managpaunan. Ala po da say maong direksyon na say leader, tan untalan panagasikaso na peace and order. Kwanto partner? Ta siyempre, nung mat, ang nangapilog siya kalab yan, sabi niya kada alas 7 o past 7 8 o'clock namin sa Budmi, lapot sinumpal po ni trabaho to da munisipyo tan monitor deses. Ang balag sigurado natin, sigurado yung ulan ng munisipyo si Mayor Toyota, mamonitor lang mo niya nanangang restasyon at bali na Binmalay partner RJ. Okay. So, shout out ko sa aming empleyado. Yes. Munisipyo, yan po nakapilog tayo. At stay safe, yan kila masyadong papuay. Nung importante, raya lang nyo, tan, nangyulari pamilya, wala po da saya lang din proklamadaya, ang apriloob, at sari mapasan lalawigan, dada saya sundinaran na saya bagyon may kato na shout out at sa aming empleyado tayo G. Umano regular na bayan na Binmalay lang saray head of office tayo stay safe na inaitanang ng yulara so alay kamungan na lalo sa abig naman tayo partner RJ. Shout out naman special mention si Madam Che. Good morning mandedengal sa si kata partner si Madam Che talagang wadta na diking ng Mayor yan partner nung lub si Mayor nung lubot kaparam partner noon partner di araya so nainaya kay Batay kana di si Sheila si Chad si Che tan si kata so no watay Mayor wartante manan sabi sa tunay na may itan na publiko serbisyo lapod apasalmi mo lapod say ipapanin ni Mayor leader to palaga si kaso Jed Saray unbali at bayan na Binmalay. Sana sa naobserban ko mo dinan basta walay empleyado walay trabaho da munisipyo pati saray department heads wadta niran walay patawag to tampol yo wadta
diking to wat tadlub na munisipyo taag Tugabaya amay nabayan-bayan naantala aramay na pagya aksyonan kanya no walay simabin na report sama niya momento partner talaga na indantoy solusyon niya tampol partner atan so na obserban ko kanya na no impatawag to sa pamanya department heads at wadtan iran na tampol partner. Oh, napasal mo Lara. Palo da leader lante. Department tayo sa may maong niya palag asikaso Mayor Sikara, na maong niya palag leadership ng Binmalay natanat siya anguman to sa may sitwasyon nata na Binmalay alert na namin so saray empleyado tayo ano nang dahil kamungan iter ipapalang ng Mayor at pagkaliderado to at bahay na Binmalay partner Ginaton. Sa otas na empleyado Binmalay marakap iray serbisyo publiko at bali na Binmalay lapod sa administrasyon ng Mayor Pedro Pit Merera bayan ang apoy masaol. Kanya na gaklamang kalaw partner no untan mo so sa may kiwas kurang mo da panagasikaso na saray senior tita na da bali na Binmalay at aliwalabat niya Binmalay partner at sa ratay bright ideas mo tayo nag-ingan sa Minabang Interon Luyag na Pangasinan, Interon Bansan, Pilipinas, partner. Partner, siyempre, nang may mandato sa katayutan, ano nang tayo sa samay full support na si Norton Mayor at Sari Senior, talamin nagaguntay kukunutin sa katuwat, marakap sukin, nalapon ng tam, nang tumay nang kuya, marakap ilang kurang ng Mayor at katulaman nila plano tayo, dapat masiserbi tayo at balay at uno na walay sakripisyo tayo at bawat oras pinansyal tanamin nira aktibo sa si Mayor Pit Merera ang pinibaga mo pansisilbi to at bali na Binmalay. Tana anang nang kumat ya basta wala da panuntunan, wala da reglamento tanso ipapa-aksib na Mayor Pit Merera partner. Yung asamay walay sa kimot dita niya opisyal partner. I-request to lawari may lugana na gobyerno awa. Importante mo actually pangusaran pero syempre sa kuanan mayor wala manaya may singa memo yan ang lapod DILG agaratan usaran aliwan na panaon na sa panagtrabaho pang personal hindi po pwede kwantong gaman na kaiba partner talagang ipaparalan amin eda sa may duga at nawala eda sa ganggan partner. Nang tamo si Mayor tayo luganggan na gobyerno tayo maktek ang tatuya pangkamungan na napag tumbukan tayo mangbalat nang to medyo walay aliwaso pagkatausot sa atay apli program raraman niya aliway proseso siyempre kung galaw sumayor tayo mansulat panang nang ton sa proseso at makapoy gagawin. Tanda di man actually nagmaliw man na singa eye opener awa sa kwanto may DSWD regional bimilib singa akaaral laingan di ba tuan amin may imbaganan mayor da sa sikaton nilira da sa tay panagpili na saray nayarid makagamor na sa tay uplift program imunad sa atan at may jada dapang na senior di ba may ibabagam lante simulat medyo sa proseso at makapoy na lapot sama nga si uplift at ano nanda na maliw ay opener si kwanto may si Madam Gupalan, takatungtungkot 10 at marakip iraman si Babang ng Mayor Katon. Yung tignot ko tayo pasalikat lagi kwanto pa niya rajo. Yes, wala may ang ipasabi mo't manaya na concern to mo't asaglawitan na imbanagiran na agaw may trabaho na saraya kapulisan niya very supportive si Mayor, di ba? Ninantura may radio, pangkaukulanda at may nanangitar na suwisyon to at sana madagdagan ang police mobile patrol ng mga kapulisan kwanto partner kanya na imbasak natan tapi at sayang programa antura tay concern nyo request yo suwisyon nyo at agyo ibabagan na filter iratan at ibasa media
Nan partner ko Leon Elorde Castro. So aman mo labat so sakay da sara may suhestyon da partner. Siguro kaming partner anto Ang tala po da aratan at wala ng plano ng mayor. Siyempre, ang time nila, wala mo itong proseso namin sa panggawat. Nung katlo na, akipagat, unsabi kinin mayor, Pet Mireratan niya, so isyo nyo, yamin na tantayo, no, wali, ibabagay niya radyo, ang milabad gagunta niya, siya text nyo, managingin, unsasabi, kinin mayor, Pet Mirera. Yes, actually, impasabi tala, dan sakay da sara may nayarin na wala ray reaction da partner, ay wala ra may concern damat ang kay mapagat talagan na amintan at indan na say katuparan na say administrasyon ng mayor inuna iratay pansilaw na saray barabarangay ta sakitan niya importante di ba partner tapiano maliwawa naiwasan so anto kaman niya nayarin gawaan na saray maugas siran elemento da say panaon na kabilungutan partner di ba so wala da sa may naantoy prioridad di ba unaan ya basic needs na saray kabaluyan di ba partner Partner adi antam at ginawa mo yun ay mangkalak mo rin ka mo inunay silaw tuwatan rin ka mo paano mo na nang susaray duman problema no ag mo silawan sudalanan mo. Paano correct mo nasabi sudalanan mo na umitay maliwawan dalan ya malilinis ya mag-servim at kaparatunan mo. Inga puti silaw ng mayor, ano nang namin sa problema may balay. Ano nang tubay esensyal na kailangan kati gagawad do katong marakuptan ya inga po ng mayor so paliwawi bin malay, nalimawawi bin malay, limiwawi aspeto na sa income ginto, talaming ilang aspeto natan maliliwawala subatik na binmalay ang penani sakay at saya nangan iya mampatagay munisipalidad na bali na ay probinsya Pangasinan yung maliw ya sigato sakay at saray nangan iya un progreso maong lalawigan na Pangasinan partner. Singa walay walay mensahe ito di ba? Yano maliwawa maong so saya dalan maong sukay buwasan maliwawa so panagtrabaho jad kabilungutan na kamyamay yan yarin milagro yan nagawa partner di ba? Yan aman so mensahe tutan. Maliwawa so hanapin yan ay tanong bilungot ang monte kapagkapangan mo. Paano dumay nakapam partner ng bilungot? Ang katon na malakit niya so timplaw niyo tantam na ng kampanyatan ang timbabaga ya paliwawon kabinmalay no ag-ingan si kwanto na nangilanani no anto so plano na sayan magtaraling kuryo. Siguro akalaan niya at sakya libro na binmalay yung sublay sakay ya Pedro Emerera ya paliwawon to sublay binmalay tan pasigatan to at buong lalawigan na Pangasinan. Yes, tana siyempre untumbog matlara may aromya pangkaukulan. So first thing first, di ba? Ramay mas nakukulan na saray kabaluyan, di ba, partner? Na may esensyal na talagang kailangan na napipilda ya nagwagaw kailangan dalo sa may proyekto ya tuwa wala na proyekto pero agana na usar na saray unbalay apir din kwarta no kay standby ya sa tay aluan paka kay mulabat partner ay ami agawat tayo di malay ami housing ami pagkor at agawat ora bala building wa malabat ila ya ganano sa lapod antulo so kinapa naman na ginawa dala yung tulong sa namin importante ya talaga na pangkukulan na tuto abang nakatulong at bali na binmaloy. Shout out the Tigno family ditan da barangay Caloocan Norte tan ditan da Papagayan na shout out sa Redo Marangal ditan ya idalaulo ng kapitan Capwell Soriano partner tan si Madam Jane si pamay sakay alingwanang kulingaran to Agnes okay tan si Ken si may presidente da na senior citizen si Sir Cano. Cano anto mablido to? Cano. Amay ngaran to Gervasio anto may ngaran to? Ako lang masyado pituyo wanta partner at manderengal mat ira taditan walay senior citizen building. Wala mat sa ka-duty. Talaga nayari radta na partner binmalay. Labat sa primero partner ya walay citizens
Building, office na tan. Oo. Very active ira. So saray, senior tambang balat. Udintirong binmalay. Aktibo, sintiro, senior, tanong mimimiti na kung sikara, agay karakilda, agaw na mo ba? At 90-80 meeting ang nasabing 250 no kapag una kami meeting at every baska at barangay Binmalay. Noon, ta siyempre, ang tadamat, ya aktibo, so ka president da, di ba? Follow the leader. Partner, shout out mo, dito na da barangay Kanawalan. Actually, i-shout out ko ran Sansakay, wala check melista niya, minya barangay kapitan, Binmalay, pero siguro samplura kada programa partner. So, shout out, si kayo namin. Ya makukulin na barangay officials, kapitanes, yan nata nang kuipang kakasakay partner Oh, lapod, panangin paulo, nasaya maarulawas na makuli-kuli EBC President, Liga ng mga Barangay President, Honorably Councilor Roberto Merera Jr. Okay, partner, paano wala ni Ray gabay mo i-announce? Go ahead. Okay, partner, labag yan ako sa ramay abasa lang GC sa saray senior, tanid ng kulisulat, so say nanaro tayo yung EBC President, sa Mayor tayo, sa kapulisan, at sa may postponement, na sa may payout na birthday at impospone ko next week, na Lunes, nga po Lunes, silibor minumong panahon tayo partner. At siyempre, nutong ko mo, so kalagayan daray, senior tayo, katunin postpone niya, so pangawat na birthday na kato na, si kasinjuran ko, yan luyang na, yan bali na pagatsina, Binmalay, na nang yung pa may GC tayo, timpawikwats kayo, so sa may balon schedule, na panatir tayo, na birthday gift, at saray amin, yung senior citizen, at bali na Binmalay. Okay, partner, medyo sa oras ta at sabila. Go ahead. Okay, partner, salamat ulit sa naklis. Aral daray, importante ng tanda niya ba na Binmalay. May salamat ang sikap, partner RJ, at saya na istasyon tayo, DWAD, at saya programa tan, PEM Binmalay. Masantos, maabig, yaka po sa sayo, stay safe, nang yung mahong saya, so nagagawan, bagyo dapat iwas tayo tan, nanangan tayo, so kalusugan na laban tayo. Salamat, Tama Santos, yaka po sa rin kinabili. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Na sa balay na Binmalay, Oscar President at Pangasinan, kaya at balay na Binmalay, partner tayo, da sayang programa na PAM sa Binmalay. Maninilbihang agresibo at matapat, bayan muna bago sarili. Yan at Speto Technical Engineer Jail Kayabyan. Kaya balit sa Macterian amigo, RJ Bera Jimenez at your service always. Salamat dami niya na great si katayo karuman. Yang gadnatan ni sa iago na yung kanak tayo karuman. Salamat si kayo namin. Kalaranan ng sublaya programan SBM saraya balita na matuan na kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Galabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8